Bann kamarad, mo fer enn video bien rapidman gramatin. Mo kone li pankor 7 er gramatin, me li enn news ki bien inportan, ki finn pibliye lor Bloomberg e ki pe dir ki Sesel fini vaksinn 60 poursan so popilasion, me malgre sa, zot pe bizin remet lockdown. Donk, sa video la bien bref, se enn linformasion ki bizin partaze antie Moris, parski Moris pe vinn dir zot ki pe vaksinn lao 60 poursan popilasion, apre pou ouver frontier. E resaman, ti fer, dan enn konferans de pres lopozision, bann la ti pe dir ki ena enn posibilite reouver frontier avan ler tou, ki zot kont sa. Me mem kan ariv 60 poursan vaksinasion, sa pa ve dir ki nou safe. Parski enn dimoun ki vaksine, li touzour kapav transmet viris la a so bann fami, a so bann zanfan, e mo rapel zot ki bann zanfan pa kapav vaksine zot. Ok, enn vaksin, li protez zis sa dimoun ki finn vaksine la. Li pa protez so lantouraz. Li pou anpes dimoun la mor. Anfin, li pou ede a se ki dimoun la pa mor. Pa ve dir ki li pou reysi anpes li non pli. Alor, mo finn met enn link de enn video avan ki mo ti fer pou donn zot solision ki manier bann lotel kapav sirviv dan sa letan la. Partaz sa video la, bann kamarad.